Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut oqaloqatissara, apersugassara arnaavoq. Meeraallungali aamma taanna meeraanarujallarmat tusarnaarujoortarnikuuara. Massakkullu aamma allatulaaq tusarnaartarlugu. Immaqa tassami. Qoppituunngikkaluartoq namminiulluni. EP-liornikuuvoq, EP-lioqqammerpoq. Aammalu siornatigut Koda Awardsimik pinnannikuulluni. Pissanganaq! Erininnaa oqaloqatiginissaa. Nå, ornissavarput. Oh my God. Ia. Ia. Aa, kissalaarpoq. Kissalaarpoq. Aa, kissarsuaarpoq. Aa. Kaa, kissaq. Assut. Ej, hvor hyggeligt. Aa, uumma morsuga. Morsuga. Kaa, Noah. Assut. Uanga isikka, immaqa isigaartikuussimagami isikka. Uanga ooqqarsuaq. Aamma. Ikuallat. Ikuallannatik imermik ikuallat. Kaa, isikkivippajuk ilaa? Assut. Immaqa. Sallorusunnginnama. Kisianni ingasak silami taama tasinnaasut. Qanorli aamma arsarneqartoq. Ia. Anunuan. Nå. Ivana. Hej. Soorlu nalunngilatsigu meeraasutillu Olsen itsini. Ia. Taava kisianni aap. Tassami perorpusi, nammineerlerpusi, tassami ima Olsen Kidsilinnaq isallusi. Taava AFS-erputit. Texasimi. Ia. Ia, ukiut ataaseq. Suu. Ia. Taava aamma massakkut kandidatitut aamma. Inuiaqatigiilerineq aamma kandidateqarlutit. Sulillutillu projektlederitut. Socialstyrelsimi. Ia. Ia. Taava massakkut aamma erinarsorneq ingerlapput. Soorlu EP-liornikuuvutit Kodannillutit. Ia. Pilluarit. Qujan. Nuan. Taava tassa saqqummersitseqqammerputit. Ia. Tunguusaq. Ia. Aamma nuanneq. Qujan. Ia. Ingerlarsorujoorputit. Assut nuan. Ia. Taanna Kodanissutiginikuusat Jamaica. 2021 saqqummerpoq. Soorlu illit Jamaica taanna allakkakkusuut eqqarsaatiginikuugatit. Jamaica dagboginninngaanneerpoq. Dagbogini allatuittarama angalangaangama. Imaluunniit ulluinnarni pisariaqartittaanngitsoq. Taava angalallunga tassani Jamaicamiippunga Cubamiillungalu. Taava dagbogini allattaqattaarama assigiinngitsunik. Taava dagbogimi taakku allappakka, sætningi ilaa, qanormaa. Oqaaseqatigiit ilai. Taava angerlareernikuullunga immaqa ukioq ataaseq marluk kingorna. Erinniorusummeqama taalliorusummerlunga. Taava dagbogikka marloriarlugit taanna nassaareriasaarpara allassimasara. Taava tassa taamatut pinngorpoq. Ia. Sivisuumik ingerlannaveernikuuara Jamaica, versi ataasiinnaaterusaarlugu. Taava immaqa ukioq ataaseq qaangiummat, kalaallisut ileriasaarnikuuara. Aa. Ai. Taava aamma tassa musikvideotaani imaattoq. Nammineq illit ilinni. Suu. Immiussaa. Soorlu tassani illit aalajangersimaviuk? Immaqa Jamaica ila EP saqqummerpoq. Takutikkusullugu aamma uanga nammineersinnaallunga, uangaallunga. Taavalu uangaatut, qanoq, namminiusutut misigersuartarlunga nammineq angerlarsimaffinni eqqissivillunga ininnerujooraangama. Taava takutitsisuuneruvoq aamma uangaavunga, taava soorlu Jamaica aamma sumiissinnaavorluunniit, Jamaicamiittariaqanngilaq, taanna misigissuseq. Ia. Ia. Nammineq taanna toqqissisimaffigissaq. Jamaicamiusariaqanngitsoq. Ia. Illit aamma nammineq eqqarsaat. Ai, taannalu perorneq, nammineq init atorlugu. Ia. Ja. Uuma Jamaica takuakku illit YouTube-kanalinni. Aa. 104.000 takuneqarsimavoq. Ilaannikkut tupigisarpara ilu, soorlu, ja, sooruna. Soorlu appisimaaraangama erinarsoqataasoqaraangat immaqa taqqavunga. Qanoruna nalunngilaq. Aa, ja, tassa tusarnaarnerminnik. Ja. 104. Taama toqareerutta. Ja, kisianni taakku nuan. Saqqummertut aamma ilaat. Soorlu saqqummiinngikkallarmat aamma atornikuuat. Taanna aamma YouTube-imi takuneqarsinnaavoq kingumut. Taanna aamma arlaannik eqqaasinnaaviuk? Taanna saqqummerneqanngilaq, naluara immiutissanerlugu. KNR-imi juullilersoq aperineqarama erinarsorusunnersunga juullimut aqaguttoq aallakaatitassami. Taava juullerpaluttumik atuisinnaanersunga. Taannalu liivikkakku sunaassanersoq. Taava misiliigaluaraangama arlaannik soorlu Amerikkarmiut tungaannik. Aa, ajulaartarami. Taava ullukinningajalersoq sanariasaarpunga, aa, nammineerlunga. Taavalu suna tamarmi ajoraluarani. Aa. Taava nuannerpallaaqimmat ikkunnikuuara. Aa, torrak. Nuan. Aamma soorlu timersortarput. Ja. Ja. Illit qanoq timersorneq illit qanoq, ilinnut qanoq isumaqarpa? Immaqa uangaaneersinnaavoq imminut tatigilerneq taavalu imminut toqqissisimaffigineq, imminullu piumaffigisinnaaneq. Ukiut arlallit soorlu timigikkusullunga, imaluunniit imaakkusullunga, taavalu iluamik attassinnaanngorlunga. Taava ukiut kingulleq imminut piumaffiginikuuvunga, sapaatip akunneranut pingasoriarlunga pinngitsoornanga timersortassallunga. Taava uannut qanormaa. Piviusorsiorpalaarami sapaatip akunneranut pingasoriarlunga naammarujussuarput. Sisamaassanngillat, imminut neriorsorpunga sisamaassanngillat. Sisamaappata sapilissuara. Taava pingasuujuaannarnikuupput. Taava ukioq manna massakkut aalajangerpunga sapaatip akunneranut sisamaassasoq. Taava imminut qanoq nukkakkiartuaarluni, malugisinnaallugu qasujaallisimalluni, taava soorlu nerisassanut aamma, qanormaa. Nerisassanut isiginnittariaaseq aamma peqqinnarninngorluni imatut timera nukissaqarniarpat ullaakkut nuannaarlunga iteqqarniaruma. Unnukkut perlilernaga innartarniaruma. Ullukkut sisamanut qasullunga soraartarnianngikkuma nerillattaasassuunga timersornissannut aamma nukissaqarniassaanga. Taamaanngilaq soorlu suluttuaraarusullunga. Kisianni soorlu nukissaqarusullunga ulluinnarni nuannaarusullunga. Ilinnut peqqinnartuujarluni. Ja. Ja. Taava uannut tulluuttoq taanna nassaarnikuuvoq. Ja. Torrak. Aamma soorlu massakkut maaniilluta soorlu tattoo takussaalaarput. Ja. Kakiornik. Ja, kakiornik. Qanoq ilinnut isumaqartigipput? Ilaannikkut puigortarpara tamaaniittut. Kisianni tassa nuannarisarivakka aamma uerersuarnikuugama. Uerinarsuartoruna kakiortigineq. Aa, soo, qanoq illit qanoq? Anniarmi nuannarigatta. Naa, soorlu kusanartoq arlaat piumasaq. Taava ilumoortumik annialaarnikuulluni taava qanoq pinerpoq immaqa kakiortinnikkut ilisarisinnaassuaa taanna uerineq. Naa, okay. Qanoq pinerpoq. Arlaannimmi isumaqarpit? Isumaqarparput, ila isumaqarpallaanngillat. Misilikkusuunnarpoq atassamik. Ja. Peqqartakkaluinnarput. Ja. Kakiorteqqikkusussinnaavunga, kisianni naluara sukkut taavalu qanoq. Ja. Nuann. Taava aamma ullumi tassami eqqartorujuulaaratta inuusuttoqatikkalu. Panilu. So, inuusuttuulluni apagaqaqqaarneq. Iteqqaamavit apagaqaqqaaravit? Qanoq eqqaamavit? Assorujussuaq eqqaamasaqarpissaarpara. Pissangarsuarlunga eqqarsaatit sumi tamaaniillutik. Ilaanni nalunartarami aamma ilumut ajunngitsumik aparsinerluni. Nå. Kisianni ajorsimanngilaq. Taavalu soorlu uanga ittuutulaarama. Inuit allat isiginersut, tamakkuuku. Ja. Taanna inequgisaq, qanormita eqqarsarpa, tamakku eqqarsaatit. Ja. Uanga eqqaamara, eqqaamartussaarnagu taanna siullerpaarpara. Aap. Kisianni immaqa taannaasinnaasoq. Eqqarsarluni. Sooruna puiu? Nalua. Uanga eqqaamartussaarpara. Sumiiffiit, ja, qanoq innerit. Ja. Ja. Tipaa kisianni eqqaamanngilara. Okay. Kisianni isigisakka eqqarsaatikkalu eqqaamavakka. Ja. Taavami soorlu una aappariinnarmi imaluunniit asanninnermi pinngikkaluarlugu aamma soorlu kammalaatit, angajoqqaat, soorlu. Taakku eqqarsaatigalugit uummatikkut anneqqaarneq eqqaamasaqarfigaajuk soorlu. Imaluunniit uummatikkut annerujussuarneq. Immaqa kammalaatit, ilaquttaat, imaluunniit aamma asanninnerusinnaavoq. Immaqa inuunermi ila pakatsiinngitsoorsinnaaneq ajorpugut. Eqqaamanngilara siulleq qangaasimassanersoq kammalaatinut imaluunniit angajoqqaanut ilaquttanut anneqqaarneq. Kisianni eqqaamasarpara asanninnermi angutaateqqaatinni uummatikkut anneqqaarnera. Kisianni soorlu qujanartumik tamarmik ila qaangiuttarami. Ja. Kisianni ila misiginartaramik qanoq qasseriarluunniit misigisimagaluaraanni. Misigeqqikkaanni misiginartarami soorlu qaanginngisaannassallugu. Ja. Aatsaat taama imatut misiginartarpoq, aatsaat taama ajortigivunga inuutillunga. Aatsaat taama annaasa annertutigisoq annaavara. Taava qaangiukkaangat imaanngilaq. Aamma taama annaasa annertutigisoq. Nå, annaasassaasimagakku annaavit. Ja. Taamaammat ila soorlu taalliakka ila aliasuttuusarput. Annaarusunngikkaluarlugu kinannguunerput taanna annaasimallugu ajorsuaarlunga. Kisianni qaangiukkaarput. Ja. Ila iluaq maaniilluni. Assut, imaallaat misigivara. Ja, uangattaaq. Aa, uani portunerulaaq. Uu, ingi, ingi. Ja, ingi, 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 siaffeqaasut. Aa, illit puk. Puk. Uanga kananerujummik. Taakku una misiligit. Nuloqarfeqaasuttoq. Uu, immaqaana massageriaasartuusassua. Aa, assut uunga illit ingilaarit. Kaa. Una, una. Tassa innangaartorfiagoq. Iteqaasut. Sa immaqa, sa, ammaginnissan. Passeq. Nalutisukkalaaq. Eqqaamassissut. Sisoqinaatsi. Ja, maanna peqqutissi naammassisut. Qamaganassaagut, saunariassaagut. Ila. Aa, kakkam. Nå, kisianni aamma issiartussariarata ila. Pusilaarnikuuvunga. Okay. Tada! Qujan! Ja. Mamarissara. Skål. Skål. Taava aamma una ikumariarmat. So, uku misilinnikuunngilakka. Uu. Nalunngilarpit? Nå. Tassa imakoqqissaaq misilinnikuunngilakka. Aa. Kisianni s'mores nalunngilakka. Aa. Uisaamniaqarnikuunnga. So, nalusannik pisisimasugut taakkununnga. Taava ukugooq soorlu marshmallow. Taava sukkulaat. Kisianni imaattut. Aa, ammalerpuaqqat. Ja. Very nice. Uu. Naa. Ammasooq. Ja, ammasooq. Illinersuaq. Swirls. Swirls. Ooh. Mamarsuaq. Tassa aatsaat. Oi. Taamukut. Taava assiuteqalaartukasiullunga. Ija, assiuteqalaartukasiuvutit. Nerlaarpara sorlu siulliutissanerlugu. Imaatoqassuunga. Aavas arlaat. Takusinnaavigit? Okay. Pissangaqaaq. Ima unsiutiukkutsigu toqqannerulaarnitta. Piareerpit? Joo. Juni 18-ianni 2016. Ja. Instagramimi ikkussimasat. Tivolimiillunga asilinikuusara. Ila ittam. Ilumoortumik takuuk imaattoq. Ilaassa. Nalunagusoq. So isikkulersukujussimallutik. Usoorpinniisat. Taavalu spaariarat. Ila timaa taamaajusakkami. Taava isikkuuat tulluartuusallugu taamaassinnaasoq. Ija. Assut aamma nuannerami takullugu, soorlu ammugorujoorluni. Taava spaaqqammeriaratta. Ija. Havfruenngooq. Ija. Taqqamani. Qanga tassami soorlu. Tivolimiikkassiuk taava tassami susus. Eqqaamarpianngilara. Kisianni una eqqaamarunarpara højskolernikuullunga angerlangaalerlungaagunarpoq. Imaluunniit angerlareerlunga feriarlunga. Københavnikoorlunga allamukartussaallunga. Taamatuusassuaq kisianni aqqusaannginnarlugu Københavni. Taava Tivolimukaratta, Anikakkut ilaquttatta pania nalliuttoq. Taava nalliutikkatsigu. Taava tassa taamatut. Taava assilivunga. Nuann'. Nammineq taanna eqqaagi imaajusalaartut. Taamaalisat. Nuann'. Imikka mamaq. Mamaq. Mamaq ila. Mamarsuarikku. Instagramimi siullerpaarpaa ikkunnikuusoq. Naluara imaluunniit. Ammukarujussuarsimavutit. Ija, taava. Naluara ikkuteqqaarnikuuneri imaluunniit soorlu piiaagami soorlu minissimanerit. Aa, ija. Ija. 28. maj 2012. GU-mi naammassingaalerlunga. Una nammineerlunga imaattuliara. Qanoq, akisaasiliara. Oo. Wow. Eksamenertussaallutalu misilittagaqartarnitsinni immaqa allamut saasaatigilaarlugu. Una akisaasiliara. Wow. Assassorsinnaanera ajuusakkaluarpunga. Kisianni kusanaq. Ija, soorlu paasisinnaavarput suunersoq. Ilumut. Nuutseruna, soorlu takuneqarsinnaavoq. Ija, ila nuann'. Ija. Taava aamma soorlu Instagramimi taama allaqqavoq soorlu tulluusimaarpalaarluni. Naammassisara. Ija. Taama tuusussuaq. Makkununnga allat ajornaqaat. Ikkussorsimavoq. Kusanaq. Kisianni eqqaamasanni atugaarakku asoornikuuisarpoq. Aa. Pigiunnaarnikuuara. Oo. Kisianni atugaarami imatut tammaannarnani. Ija, naa. Ija, taa. Atorsuarnikuuara. Aamma immaqa kilululuarsimassagulaarami ilimanaq. Nassassorpallaarneq ajorluni soorlu sanaani. Kilunnguit ataqqalaarput. Ei. Nå, uku aamma seqqaalaariartigit. Immaqa apeqqut marlunngooq apeqqutilaarluni. Joo, eqqarsaatigivallaartariaqanngitsoq. Aa. Illutaassagaluarpit, sumi illutaassagaluarpit? Illuarartaassagaluarpunga maani eqlaanni nunatsinni. Taavalu Spaniami imaluunniit Italiami. Uu, sooruna. Nuannaarsuarakku, Spaniami kammalaateqarpunga, naakanngillattaasarpunga. Aamma Italia nuannarigakku. Eqqarsartarpunga tassa nunami allami arlaatigut initaarusullunga illutaarusussinnaassallunga. Torrak. Taamaani illuaraq nunamukarsinnaallunga. Taava nunami allami illu imaluunniit lejlighed. Ja. Wow, taava soorlu nunatsinni ima soorlu illaqanngikkaluarlutit, ja, tassami soorlu. Suu. Nunami allami illaqarput. Ja. Taamaammat, nå, taamaammat aasarsioriarluta illuaqqamik. Suu, taamatut. Taavami. Suna guilty pleasure-aajuk? Lakridsit Jungle World. Taavalu Netfliximi arlaat. Imaluunniit TikTokersuarsuarlunga. TikTokki nalunikuugakku. Taava immaqa qaammatit marluk pingasut ilikkarakku. Ajuusaarnaasuttumik imaattorsuartarpunga. Soorlu ilagisaqaraluarlutillu aamma soorlu imaluunniit soorlu kisimiikkaangama kisianni ilagisaqaraangama. TikTokersuartalernikuuvunga. Uanga TikTok suli ilikkarnikuunngilaq. Nuannersuarpoq kisianni uerinarsuarami. Illarnartoqarsuarami. Kisianni aamma imaattoqartartoq aamma ila life hacks. Taakku takusarpigit? Ja, aamma takusarpakka. Kisianni illarnartukujussuuneq. Taavalu angalanermut tunngasut. Aa, okay, torrak. Nå, allarujussuarmik saasaagut. Januar aallaqqaataani 2018. Qanoq taanna oqaasissami soorlu eqqarsaatersuutigaa? Nuunuutiga. Illuaqqamut paninnguuppania. Aaja. Nuunuutigersuarakku asanerpaallugu. Taava Aalborgimiuugallaраtta paninnguaq anaana, kammaginerpaagakku, qanoq meeraalluta inaallumi seqatigiilluta, peroriartoqatigiilluta. Taava Aalborgimiuusugut naartulerpoq. Aaja inunngorpoq. Taava meeraannaanikuugatta. Aajap anaanaa ataataa uangalu. Taava peqataarsuarnikuullunga. Asanerpaallugu suli massakkut immitsinnut asarsuarluta. Ajaanngorivaanga. Sisamanngornikkut aasarpara meeqqanut. Taamatut. Asasaraannarmik taajorusaartarpara. Asasara, asasara. Ja, tassa inequgilerlugu. Assut taavalu soorlu ilaallattaariarami. Soorlu isumaqarpasissuataartoq. Aamma taamatut qanoq ilaagaqarneq. Taava soorlu soralussatut soorlu misigisarput. Taava. Tassa ajaanngorivaanga. Taava soorlu imaattarpunga. Meerartaassagaluaruma. Taama asatigissanerlugu. Asanaarakku. Ja. Tassalu paasiunnarnagu nammineq pitaat. Kisianni ilaa taanna meeqqamut aamma asanninneq qanilaarneq. Ja. Nuann. Inikkunni. Ja. Ja. Nå. Assut tassa naammassivagut. Taava uku soorlu apeqqutit soorlu akeriaannaa. Ja, just. So. Qeqertamukassagaluaruit sut atortut pingasut nassassagaluaruit. Qeqertaq uumasoqarpa? Illit eqqarsaatinni. Soqarpa? Uumasoqassappat. Allaat. Allaat. Ukusartoq. Filtreringssystemiaraassasoq taava soorlu siallissappat imersinnaanerussagu. Immaqa worst case scenario queriarlunga filtrererlugu imersinnaallunga. Imaluunniit qeqertami taseraqarpat taava pimmeriaannaa. Taavami soorlu uumasoqassanngippat. Missartariaqanngilanga. Frugteqassaaq. Ila, naatitat. Ja. Immaqali aamma soorlu aasarissamiissimagukku qeqertamini. Kokos. Ima, immaqaluunniit aamma Kalaallit Nunaanni qeqertaq. Paarna. Qajaasat. Ila. Ukusartoq. Imermiunnaat. Taavalu taanna filteriusamma. Filtreringssystemiusassaaq. Taanna nammineq illulioriarlugu. Ukusartumik. Kisianni illit nammineq qanoq inuusuttunut oqaaseqarusaguit oqassagaluarpit? Imminut tusarnaartarnissaq pingaaruteqarsuarpoq. Nuannarinngisaqaruit taavalu killiliinissaq imminut tusarnaarnissaq uanga isumanni pingaaruteqarsuarsuarput. Tassanngaanneerami aamma imminut piumaffigisinnaaneq. Taavalu inunnut allanut, aappaqarneraanni, qilanngutaqarneraanni, ilaqutaqarneraanni, qimmilaateqarneraanni pingaartorujuugami killiliisinnaanissaq. Imminut qasutinnani. Uanga aatsaat taanna ilinniarlualerakku. Niuallanut annaartikkusullugit imminut tunulliuttarlunga. Taava imminut qasutittarlunga. Taava soorlu napparsimasoq qajanerullunga, isumaloq qajanerullunga. Uanga nammineq imminut qasutikkama. Taanna aamma meersinnaanissaq, killiliisinnaanissaq, ullumikkut qasuugama ilaasinnaanngilanga. Taavalu una eqqaamaqqunarluni inuuneq uanga inuuneq uannut tunnganngimmat. Inuppassuarnut assigiinngitsunut tunngagami. Taanna aamma meeruma. Soorlu illit aperiguit imaattorusuppit? Qasuugama pisinnaanngilanga. Illit eqqarsassanngitsit, Ivaanakasiit pisinnaanngitsoq. Illit imaassuutit immaqa, ajunngilaq, taava allamik ilassarsiussuunga. Imaanna, ullut allat taava imaattuinnassuunga. Taava imaanngilaq naamik meerukkit, inuunerit uannut tunngangaarmat ajuallattutit. Amerlanertigut taamaannaq ajorami. Killiliisinnaaneq taavalu imminut tusarnaarsinnaaneq taavalu alapernaassinnaaneq. Ja. Torrak. Tassa taanna tusarusuttara ullumikkoqqissaaq. Nuu! Killiliisinnaaneq. Imminut pingaartinneq. Nammineq imminut tusarnaarneq. Torrak. Ja. This is what I needed. Naa. Kisianni tassa oqaloqatigisagupput, tunisaratsigit. Ila pissit. Qujan isigeruttorlugu. Suartiungaarami. Aamma ila taanna pooqattaasinnaasut taavalu nammineq. Tassa taanna imaattoq two in one. Two in one. Torrak. Taava poortuiniasaarluta. Immaqa una tiguniarluta. Atila. Very nice. Ja. Immaqa allarutut ikissaaq. Sure. Ila. Good idea. Good idea. Qanorissua. Nuann.